بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, sa itulun nu Allahu Ta'ala salkitanu i pidtalu a kalilintad. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, itulun nin salkitanu su tidtu-tidtu a kagkakalimu. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala, sa embagean nin salkitanu su pidtalu a kagkakalimu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala sa langun a nagastu na pagali tanu nia sa nia a kinangalimud, imbalingan nu Allahu Ta'ala sekanin sa takep-takepen nu Allahu Ta'ala enggu baluy nin su magastu nin saguna, sa entu ba i madipusitu nin lu sa kapegkauma nin sa gay a mauli. Ka umana bu ka natuntayan tanu i binatia antu nia sa Suratu Zumar, na entu na tudtulan nu Allahu Ta'ala kanu kapanggubaling kanu dunya. Na entu ba ya nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Ikalimu nu man, tig u Nabi, su langun u sia sa liwawaw na lupa ka ikalimu kanu mambu nu langun antu sa langit. Ugaid na amaingka di nu ikalimu, labi-labi ren su manga taw a da gkangagaga nin, katumpal kanu Allahu Ta'ala sa tiuba su manga taw antu a di nian den ikalimu. Ugaid na mangeni tanu sa Karnan sa malepas tanu kanu tiuba, ngin i sabap nin su nia a pinggula na dikena limu bu sa kinapakan salkitanu sa nusug su tian tanu, ka ya ren tidtu-tidtu a pebpenuan sia na su ilmu, ka entu ba i tidtu a gambalutu tanu, ka pegkauma tanu lu sa gay a mauli ka manga gambugir i gay tanu sia sa liwawaw na dunya. Ilay nu ba i kangaga nin. Apia man bibiag bun i taw nia makuinta nin i kangaga nin sia sa dunya. Paidu bu gaid i kuinta ka endaw i mauget sa kapenggeram nengka enggu kapedtulug nengka. Ya mauget i kapedtulug nengka. Su kapedtulug na entu ba tig u manga ulama i suled u kapegkapatay. Aren manga taw alas 9 sa magabi na mebpun den temulug. Sakali gemeram sekanin na alas 5 amaingka pedsambayang sa subu, amain menem ka mataw edsambayang. Ka u di menem edsambayang na pedteker sa sakali penggeram na alas 7 atawa ka alas 8. Na kuinta ka ngin i kauget a kinatulug nin, nia nin kinauma menem ala 1 na aren antu na temulug pun sekanin, na namba na u aren bu akal nengka na indawan ba namba seka sa manga gambu besen i gay nengka sia sa dunya ka ya mauget a gay nengka na lu kanu kapegkapatay nengka. Kagina ka maitu na ya tanu embitialan sa paidu a uras. Aren hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, sa inidsa nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin, "يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟" قال: "الصلاة في أوقاتها." "فأي؟" قال: "بر الوالدين." "ثم أي؟" "الجهاد في سبيل الله." متفق عليه. Nakauma si Ibnu Mas'ud lu kanu Rasulullah, sa ya nin inidsa kanu Nabi, "Rasulullah, ngin den i pinakamapia sa langun a galebekan?" Ya nadtalu nu Nabi, kadsambayang sia kanu manga waktu nin. Nasabutan tanu ren i kadsambayang, nauget ren pen da kuraken i pidtalu a kapedsambayang, ugaid na ya problema, nia pu menem su manga taw a di pedsambayang. Kagina ka maitu kena yalidun a ginawa sa maya di tu kapegkasabut, kena sabutan tu. Ya bu lidu na ginawa panun a niya kanggalebek ka sa nasabutan a. Inidsa pan antu a mama si Ibnu Mas'ud sa, tig i Rasulullah, temundug sa niya ba i kadsambayang. Na ngin-ngin i mapia menem a magalebek? Tig nin kakalimu sa dua lukes. Ulian na kakalimu sa lukes, ngin pan i temundug? Tig nin kanggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Upama ka bitian tanu sia ba i uman i sawalu na di tanu makiseg. Kapitan tanu. Ugaid a dsawitan tanu. Kadsambayang a niya i, na edsukul tanu sa Allahu Ta'ala ka sia tanu nalusud sa ummati Muhammad. Kauma na bu ka kena tanu inikalimu nu Karnan sabap sa inikalimu su Nabi tanu. Ka u nin bu inikuyug i sambayang tanu sa mana su sambayang i Musa alaihis salam a 50 timan sa dalem a kagagabian. Na antap ku lun na paidu gaid sa lekitanu i makagaga edsambayang, ka ya paggagaga i enggaga 50, apia su lima timan na di gagaga, ka ya bun tatap na satiman bu i pedsambayangen ka uman bu gay na Giamat. Ugaid a limu nu Karnan sa lima timan bu. Na di tanu menem niya ba kulangan. Sia sa manga babay malemu gaid i kadsambayang nin sa niya ba lima timan a, ka mabun su bitiala ku sa lekanu, di kena mana sekami a manga mama a da den idegka nami, ya tabia kapatay sekanu a manga babay, aden pan idegka nu sa aden antu na telu gay sa uman sa ulan amaingka makauma su manga bisita nu. Haram menem a edsambayang kanu sa kauma kanu na bisita nu. Ugaid amaingka niya ba i ilen tanu na abeg a mama saguna niya pan malibes i kapegkauma na gay nin. Ka di edsambayang. Inidsa menem kanu Rasulullah, maya Rasulullah, ngin panun, ngin temundug sa sambayang? Tig nin kakalimu sa dua lukes. Kakalimu menem sa dua a lukes. Na ilay nu a. Kabatia nu i Qur'an ka endaw i kadtalu nu Allahu Ta'ala sa simba kunu na itundug nin i ikalimu nu i dua lukes. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Simban su Allahu Ta'ala, piapianan su dua lukes. Lu menem sa solo ayatan, u'budullaha wa la tushriku bihi syai'a wa bil walidayni ihsana. Simban su Allahu Ta'ala sa pakaisa-isan sa di sekanin pedsakutun, enggu ikalimu nu su dua a lukes. Kakalimu sa dua a lukes. Na madakel na manga simposium i kambitiala tanu sa ukit a kakalimu sa dua a lukes. Kagina da den kasulegan nin i wata apia pan maupis i bias nin sa kadsambayang nin amaingka nabensian sekanin u dua a lukes nin. Da den inam nin i wata, tig u Nabi, amaingka nalipungetan u dua a lukes nin. Sa entu a inikalipunget na kawagib u agama Islam i entu a ipegkalipunget na amaingka minatu su dua, minatu su wata lu sa kanu dua a lukes, itagu nengka sa ginawa na inidsapa nu Nabi i su wata a minatu kanu dua a lukes nin, na langun a pinakamasakit a kabugkut sa kanu ngiawa, na da idsan nin i kasakit a kabugkut sa kanu ngiawa nu wata antu a minatu kanu dua a lukes nin. Ikatelu, inidsa menem sa ulianan a kakalimu sa lukes. Kagina a niya ba i kakalimu sa lukes na aden bun saguna matun ka di walay a makakalimu, mas ikalimu nu mama si kaluma nin kumin kanu dua a lukes nin, atawa ka mas kapalitian nu babay menem su mama kumin sa kanu dua a lukes nin. Madakel i gatun saguna mamba. Aden antu na su babay makalabi nin su dua a lukes nin sa sakataw bu a mama. Ka entu ba madakel bun kanu manga babay tabia bu i baguli. U di kalinian u dua a lukes nin na minuli. Linemu sa mama. Kagina nalabian su dua a lukes kumin sa kanu kaluma. Umana bu ka pakakuinta su wata a babay, itagu nengka sa ginawa, si ina nengka si ama nengka, di man ustu a bagatuan nengka, labi den si ina nengka, di ustu a idsambi nengka sian, ngin i sabap nin, kagina nateker pan, enduken ka ibelabi nengka i sakataw a mama, endu ka nin bun den nakua ka napakayan nin den su lawas nengka, iganat sa manaut ka pan na si ina nengka i tinemugan nu sa leka. Aden saguna babay mandem ba. Ya migin makadalipen den i dua a lukes nin, asal si kaluma nin. Aden menem saguna mambu mama, ya mabagel i kapanunuat nin sa kaluma nin kumin sa kapanunuat nin ku Karnan nin. Sa kasigunda pan menem entu ba mama. U gakineg den i as-salatu khairun minan naum, minabandsa subu, amaingka edtalu-talu si kaluma nin sa da kapambelu, na nia nin pon palitiayan si kaluma nin. Ugaid a pangenin ta sa Karnan na da den sia sa lekitanu intu. Ka aden mana kesa yakin nanggula mamba. Di bagayag si misis. Guna sun pagebang den sa subu, nakageram aku, nagabdas aku. Tig nin endaw ka pepu? O, tig ku, bulu aku sa masgit. Tig nin di masuot sa sia ka den mudsambayang? Tig ku masuot bun, ugaid a mas masela i pahala na nilu aku i. Na tig nin panun i ganggula ku? Tig ku pepatay ka menem, kena ku bagamung. Seka bun. Kagina di gapakay sa mama i mapaangga kani kaluma nin, ngin i sabap nin, amaingka mapaangga ka kani kaluma nengka kanu kapanggula nengka kanu suguan nu Allahu Ta'ala, namba ba i tatap na sabap ka makaliu sa surga sabap sa kani kaluma nengka. Ilay nu ba si Adam. Sabap nakaliu man sa surga, sabap sa pinalita nin si Hawa kagir. Ka u dikena nin bu, dikena bu napalitian na di man sia makakan sa unga na kayu. Na ngin i ikatelu? Kanggihad, tig u Nabi. Kanggihad na katawan nu ngin i taman nin i kapasang nin ba nia ba amaingka di makatidtu i kanggihad? Ya nadtalu nu Nabi, sadak bu a lugu na taw penggihad a ikhlas. Su ikhlas a penggihad ka makadak i lugu nin sia sa lupa. Sabap sa binunu sekanin na kontra na agama Islam. Na ya tig u Nabi makagilek i sadak ba antu a lugu kumin kanu 70 a linug a palinugen nu Karnan su dunya. Ya makagilek i sadak antu a lugu na taw minggihad. Upama ka 70 bu a linug a di ka den magaga ngin a taman a kabagel nin, ya pon makagilek i sadak antu a lugu na taw minggihad amaingka di edtinidtuanan su manga taw a nasama a bamenggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Enduken, linug antu i na aden antu na matay kani mambu. Ugaid na nadaman sa luka bu ba na taman, su lugu nu taw a nakadak sin sa lupa, amaingka ya mauli na inisurrender nengka, di malengan sa dunya i kasela na dusa nu taw a inisurrender nin, sa nakabubug su manga taw antu a nangasahid, inunta na ya kahanda na kukum na su Qur'an enggu su hadith, ya kamauli na inisurrender nin su kapaninindeg nin. Kagina ka maitu, na malendu a tudtulan intu, kapenggihad a nia. Na ya importante sia sa lekitanu, na itagu tanu sa ginawa, telu timan a nia, kadsambayang, kakalimu sa dua lukes, kapaninindeg sa lalan sa Allahu Ta'ala, pangenin ta sa Allahu Ta'ala sa manggula tanu ba nia ba tanan. Enduken, kagina kanggihad ba nia, na nia bu ba i nadtalu nu Nabi a makaampun sa langun a dusa. Enggu nia bun ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala santu ba binatia antu, wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wal ardi illa man sha Allah. Guna ipedtulun ni Jibril ba namba lu kanu Nabi, sa pidtalu nin kanu Rasulullah, sa tig i Rasulullah, wa nufikha fis sur. Amaingka yupen den su sanggakala, enggu su langit, enggu su lupa na magubal den. Makesing su langun-langun u makesing illa man sha Allah, ya bu di makesing na entain i magkahanda nu Karnan a di nin pesingen. Kangka si Jibril, sekanin i midtalu lu kanu Nabi. Ya kamauli endaw i kinapasad nin lun edtalu lu kanu Nabi na inidsa nin pon kanu Rasulullah. Tig i Rasulullah, entain a pidtalu nu Karnan anan a di makesing sa kanu kapenggubal sa dunya? Ya nadtalu nu Nabi, humus shuhada, su manga taw a nangasahid, di silan makesing sa kanu kapenggubal u Allahu Ta'ala kanu dunya. Nia ba i kasahid. Na ilay nu, ka nia bu ba i nadtalu nu Nabi a di gemedam sa kasakit a kapeliu na ngiawa. Inidsa kanu Nabi ngin taman i kasakit a kapeliu na ngiawa na taw a gasahid. Ya nadtalu nu Nabi, kasakit a kapeliu nu taw, kapeliu nu ngiawa nu taw a nasahid na mana bu tig nin bagabutan a kuliga. Maya ngintu Rasulullah ka di nin gagedam su kasakit u kapeliu nu ngiawa nin? Kagina endaw den i kinaudang u taw a gasahid, pembabaren su manga bidadari, antu ba a manga babay, tig u Nabi, na da pan mailay i kanisa nian sin sa liwawaw na dunya, na antu ba a manga babay, na sabap pagkailay nu taw a nasahid, amaingka na penggetas den su kapengginawa nin, mailay nu taw a gasahid, na antu ba, tig u Nabi, i di nian kapegkageram kanu kasakit u kabliu nu ngiawa nian, sabap kanu kapia nu buntal u entu a manga babay, antu ba i gagayuma nian, di nian matag gagayuma ya tabia ya nian inisunggur na su lugu nian. Ngin i sipat i menem antu ba a manga babay? Wa kawa'iba atraba. Entu pan a penggusukan. Kapamana, pupus i kapia nin. Ha? Dikena mana sia sa liwawaw na dunya apia isampen ka panandawagan ka. Problema masia. Na entu pan a uruban atraba. Diyum sa solo ayatan na tig u Allahu Ta'ala uruban atraba. Ya nin mana na kesangan karniay. Dikena manga kuana ba, manga mapia a manga babay. Dikena mana sia sa liwawaw na dunya mailay ka sa mapia i buntal nin a babay, buntal bu i mapia ugaid a segunda i agama nin ka ya bun tatap na midtali karaw. Kagina ya pan menem di pegkaraw i mapia i lawas nin apia singkar na makatuni na garaw pun. Benar-benar. Karena nia manga matua pun na suat a bu na ni matua. Kagina ya nin tindeg na tig nin da bu man ustaz aurat ku ka matua aku. Da bu na makadsaga sa lawas ku kagina tig nin matua aku ren. Tanuri ka, ka dikena man nia kinaharamun i ngintu pedsakan pan ugaid a entu ba i kinaharamun sa ipendisplay ku gapasi. Sa pangandemun, ka matag marakel i pedsuri. Pakandusa kay. Amin u ba na manga babay, awas na. Na, ilay nu ba i kapasang. Endaw den i kauma tolu sa gay a mauli ka nagubal i nia ba. Ugaid a maugat a mintu a bitiala kapenggubal sa dunya. Kagina dunya ba nia ba. Na sakali pan ba nia ba magubal na amaingka mbuat pan su manga tanda. Na ya masela a tanda na kapenggubal sa dunya ba nia a ped na khuruju Ya'juj wa Ma'juj. Amaingka mbuat den si Ya'juj enggu si Ma'juj. Na entu a si Ya'juj enggu si Ma'juj, sampe saguna na bibiag pun sia. Ugaid na ya nian bu nagkuntra kanu entu a timpu nian na su datu a nabi nu Karnan a si Zulkarnain. Ka entu ba si Zulkarnain, na dali na mapeng sa kadatu amaingka ya embitialan i kadatu enggu kawatan a nauma sin sa liwawaw na dunya. Ka ya nadtalu nu Nabi sa kawatan a nauma ni Zulkarnain, enggu nalandaban a kakadatu ni Zulkarnain, na nauma nin pan, tig u Nabi, i lagat, sia ba tampal sa pedsebangan a senang den, entu ba, tig u Nabi, a lagat, na da den matun ka a lupa, ka lu den ba pedsebang su senang, na entu ba a lagat a gasanggiup a entu ba a senang, na endaw bu i makainum lu kanu manga ummat ku, tig u Nabi, na di den sian endaw den i makainum, atawa ka apia pan su minatay, tig u Nabi, kabubuan sa entu ba a ig, na makambibiag sian, na da nakapalisa sa entu ba, ya tabia su nabi nu Karnan a si Zulkarnain. Na mana bu guna ka makua tu pun ba entu ba saguna, mamagagawa tu pun. Ka ya pan menem di pendinugatan i dir na entu makapambibiagen sa minatay. Apia nia i manga perfume bu nia manga arna na manga ipemberaka manga babay na manga Pond's na bamasan pun, manga Olay bamasan pun. Apia ngin i kapun nin. Na entu ba guna ka den bu sia. Na antap ku na pagapas na isa pun. Apia pebater na bubuan nin pun endu pembibiag. Kagina entu ba na upama bu ka mainum pun atawa ka i makapaigu pun, tig u Nabi, entu ba na di pun matay, atawa ka su taw a minatay kabubuan sa entu ba a ig, entu ba a ig na da tig nin nakasampay sa entu ba, ya tabia su Zulkarnain, entu ba i nagkuntra ni Ya'juj enggu si Ma'juj. Na si Ya'juj enggu si Ma'juj, pembuat nu Allahu Ta'ala ba namba amaingka enggubal den i dunya. Ugaid na entain i si Ya'juj antu enggu si Ma'juj, apu ni Adam. Apu ni Adam alaihis salam, ka wata ni Adam mismo i ama nin. Katawan nu man endu tudtulan i kinakuana sa entu ba, kinaaden nu Allahu Ta'ala ki Ya'juj enggu si Ma'juj. Kagina si Adam, na uman embata na dua kataw, babay enggu mama i leping. Ugaid na aden bu menem nambata nin a da leping nin. Aden bu nambata ni Adam a mindupang, Aden bun wata ni Adam a numba a nabi ka su Nabi Allahu Sis. Na wata ni Adam alaihi salam. Guna matay si Adam, aden sakataw a wata nin a marupang-dupang. A ya nin galebekan lu kanu manga taw, bamegesen nin su manga taw, sa uman makambuat lu kanu inged. Na ya nin idtalu ku manga taw, pangilay aku nu sa babay a magkaluma ku, taman sa uman kuana na bawangan nin kapegesen nin su manga taw, ka andaw den i di nian katutu sa ipagkaluma kanu entu ba, na pegkasakitan nin su entu a manga taw, sabap sa kanu liu nin, sabap kanu kapegkiug nin sa kapagkaluma nin. Entu ba makagilek i mama nia miug den a benal mangaluma. Ya menem entu ipangaluma ka den. Kanu di ka makapanakit. Na ngin a nin guna su kasakitan den su manga taw. Ya nin napagumpungan na mepembalingan na magka ipabalu a pindor na nan i magkaluma nin a. Na maya panun i pakera nu. Na aden palaw, antu a palaw na mimbutekar. Bali ya pinggula nu manga taw, na kinamua sian sa sapu na manga binatang ka initapi lu ba sa palaw a. Guna makauma kagina marupang-dupang. Tig nin endaw i kaluma ku? Tig u manga taw, san den ka be namba ka nan bun be babay na miniga midtaparak. Na entu den ba su palaw. Guna nin mailay ugaid na bagu be entu ba pinggula na binataran den u manga taw sa duti. Dinutian nian su wata ni Adam. Sabap sa kanu kabameges nin, guna su maitu na nailay nin su palaw. A da nin makila i palaw kagina pinenu sa sapu. Antu a palaw na mimbutekar sa panabia ka pan i babay a miniga a mimbeka. Guna su maitu na pigguri nin su palaw. Guna nin magguri su entu a palaw, ya nin kinapasad na geram nin i dinutian nin, pinangeni nin kanu Karnan, Karnan ku tig nin, sabap sa dinutian aku na manga taw a nia tig nin, pangenin ku sa leka i makambata kami sa palaw a nia tig nin sa entu ba i makabinasa sa lekanian. Pinambata nu Allahu Ta'ala i entu a palaw sa entu ba si Ya'juj nanggu si Ma'juj. Ya nin maana na wata na marupang-dupang na dupang bun su wata. Makagilek ka. Wata sa pigkiuga na da besen kasia-siatan nin ka apia ngin pan na daruaka bun su wata. Tu ba di taw minam sa maya wata sa pigkiuga na gapia. Kagina asal i maledsik taman sa seger na maledsik bun sekanin. Na ngin a nggula, guna su ba minasakan den si Ya'juj nanggu si Ma'juj. Pinambuat u Allahu Ta'ala mamagayas su datu nanggu su nabi nin a si Zulkarnain. A si Zulkarnain den menem entu den ba i datu mapakay bedtuan sa mindatu sa putaw. Ka endaw i kakegem nin sa putaw na gatunag. Guna su makaguntra den sian kanu Zulkarnain, pinagar nin su Zulkarnain. Sa supra a riwaya na kasela na putaw a inipagar kani Zulkarnain, mana kasela na lawas a niug a nan den ba i inipagar sa kani Ya'juj nanggu si Ma'juj, ugaid tig u Nabi, makaisa bu pendilan i Ya'juj nanggu si Ma'juj i entu ba tig nin a putaw, gatunag ba i entu ba, makaliu menem sian, ugaid na pagar menem i Zulkarnain. Guna su minatay si Zulkarnain, su Allahu Ta'ala i nagar lun, katawan nu tig u Nabi, ngin i karakel kapagar u Karnan kani Zulkarnain, sia nin tig nin karakel, uman tig nin kagabian, paka-70,000 gasambian u Karnan sa alad, kagina tig nin sakali pambuat nu Karnan si Zulkarnain, amaingka magan den embangkit su dunia. Na bilanggu si Ya'juj enggu si Ma'juj sabap sa kadaruaka nian. Na amaingka embuat ba entu ba a manga taw, ka manga sia i tangila nin. Entu ba i nadtalu a sipat nian. Na labi sian 300. Imbaluyan nian, langun a manga taw semimba ku Allahu Ta'ala na entu ba i imatayan nian. Na malendu a tudtulan peka imatay lun den menem. Ka matay bu menem ba entu ba a manga taw. Na ugaid, temundug menem ba antu embuat na nuzulu Masihu Dajjal, embuat ba antu su datu na setan a si Dajjal. Maya Rasulullah, ngin pan si Dajjal? Tig u Nabi, ikaisa a pedtalu sangki Dajjal na aden patik nin a telu timan. Sia sa kitu aden patik nin a telu timan. Kaya awat den ba namba. Kagina namba na security ni Dajjal. Tu ba haram a bun i kapebatik. Endu ugaid, telu timan tig u Nabi, endaw inibetad i patik i Dajjal, sia sa pageletan a kilay nin. Apat, telu timan a hurup ka kaf nanggu pa nanggu ra, kufr. Ya, tu bu ba i pedtalu san. Amain tig u manga sahabat, Rasul, ka makadaligud si Dajjal na ngin i pedtusan nami lun? Ya nu tig u Nabi pedtusan lun na malendu tig nin i kinanggubuk nin tig nin a mibinayutan. Antu ba marakel benal i Dajjal. Amain menem tig u Nabi katungan nu sekanin na katusan. Ngin i pedtusan lun, kagina tig u Nabi pinatindeg nin i kinanggubuk nin. Na marakel bun sa guna Dajjal. Napatindeg bun sa buk. Na ugaid a di ta pembitian ka marakel i kadakula keta. Ka pedtaguan pan sa jir. Asa makatindeg. Kumba. Na kumba na ni manga puwat a makalini. Marakel na ba. Na guna antu ba tig nin. Na ya bu tig u Nabi di kalurpan i Dajjal sa kambuat nin sia ba na dua timan bu a inged ka Makkah bun enggu Madinah. Kagina uman-uman nin lurpan ka sasat nin su manga taw a manga Muslim, uman-uman embuat sekanin na ya nin kasiken sa Masjidil Haram, ya nin kasiken sa Masjidun Nabawi na makatapuyak sekanin sa makapaguy menem kagina gatunag menem sekanin. Amain menem ka matay den si Dajjal, kagina pambuat nu Allahu Ta'ala sa ya menem ipagkuntra nu Kadnan kani Dajjal, na su Masihu Isa ibnu Maryam, antu ba si Isa, ya kambuat i Isa, kapedtawag sa kabagebang sa subuh i sigil i Jibril, sa sia tig nin ipedsigil sekanin sa masjid sa Palestina. Na tidtu pan nu Nabi, entain a mama antu a bagebang santu ba a timpu. Na tidtu nu Nabi pan i ngin i pamilya nu Isa a magkaluma nin. Kagina endaw den i kagaluma nu Isa, na ya bu nasama u mula dunya, na 40 bun den i nasama lun. Malendu a tutulan. Ugaid na endaw den ba antu i mibed tanu den tana matay. Itundug u Allahu Ta'ala menem ba antu sa tig nin malakal maut na manga malaikat menem i matay ka. Amaingka matay den ba antu menem su langun nu malaikat, idsan nu Allahu Ta'ala. Sa tig nin malakal maut, kagina ka minatay den tanan tig nin su taw sa dunya. Apeg u malaikat na ngin entu tig u Allahu Ta'ala malakal maut, aden pan nasama tig nin. Kua ka pan i nyawa nin, ka aden pan tig nin da pan matay tig nin a aden nyawa nin, embaba ba antu si malakal maut, su ped a riwaya, 40 lagun, kayatan ni malakal maut i dunya, kapangilen nin u entain i aden anan nyawa nin, muli menem kanu Kadnan, Kadnan ku, da den natun ku a aden nyawa nin, tig u Allahu Ta'ala, malakal maut, aden pan tig nin, aden pan san aden nyawa nin a da mabugut, embaba menem ba uman si malakal maut, ka entu menem kakayatan nin sa 40 lagun den menem i kakayat nin sa kanu dunya. Amaingka mayugat den si malakal maut, makauli kanu Kadnan nin ka tig nin Kadnan ku nagayugat aku den ba ngilay na da gatun ku ka saki besen su ngin i ulipen nengka a nasama a bibiag bu. Tig u Kadnan malakal maut ngin entu da nengka makineg su pidtalu ku. Alam tasma' qawli kullu nafsin za'iqatul maut. Ngin entu tig u Allahu Ta'ala malakal maut a da nengka makineg i kinadtalu ku sa langun a aden nyawa nin na mukit sa kapatay. Iqbid ruhak. Bugut ka tig u Allahu Ta'ala i nyawa nengka malakal maut. Amaingka buguten ni malakal maut i nyawa nin na 40 lagun tig u Nabi i kasakratal maut nin. Uman bu tig u Nabi ka makineg u su kabedtekik, su kasing i malakal maut kanu kasakit u kabugut kanu nyawa nin na da man tig u Nabi masama a aden nyawa nin ka apia su kayu na magangu. Gagangu den tig nin sabap sa minuna pan sa kilat i kapasang u kapedtekik i malakal maut. Amaingka mabugut su nyawa, na ibed ba antu minatay, na entu ba binatya antu kagina antu, na lepin u Allahu Ta'ala i langit, lepin u Kadnan su lupa, sa biwang bu i ibelepi nin sa kanu, biwang bu a lima nin i ilepi nin sa kanu lupa, su kalangit menem na kawanan a lima nin i ilepi nin sa kanu langit, entu ba binatya nin antu sia sa Suratuz Zumar. Amaingka mapasad, sambian nu Allahu Ta'ala i lupa antu sa lupa a matilak. Ka entu den ba su lupa antu a kambuat tanu den lu sa gay a mauli. Amaingka makambuat a pidtalu nu Allahu Ta'ala, yawma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja. Amaingka makambuat lu sa gay a mauli na lumpuk-lumpuk den i kinambuat tanu. Inidsa ni Muaz bin Jabal, Rasulullah, ngin entu tig nin di tanu besen pakadsimbul? Nakauliang su Rasulullah, ka tig nin Muaz, laqad sa'altani azim. Muadh, tig nin, ngin den a kasla na inidsai lekanin, ka makambuat tanu, tig nin, lu sa gay a mauli, 12 lumpuk tanu, 12 bun i buntal a kapembuat tanu lu sa gay a mauli. Aden manga taw yuhsharuna min quburihim ka suwaril khanazir. Aden manga taw mbuat lu sa gay a mauli sa mana sian buntal a manga gembut. Fayunadil munadi minar rahmani fa haulai alladhina yatahawanuna bis salah. Mananawag su Kadenan, manga taw anan a mana sian buntal a gembut a namba su manga taw a lu pan sa dunya idtalipendan nian su kadsambayang. Aden menem manga taw mbuat lu sa gay a mauli mana sian manga ubal. Fayunadil munadi minar rahman, fa haulai alladhina al-quttat. Manga taw mana buntal a ubal, mananawag su Kadenan, manga taw anan a mana buntal a ubal, namba su manga taw a mategel mapandek i tasak na mapia, nanggu mategel mamelibak i namba a manga taw kanu pagali nian a idsa kamuslimian. Kagina kabelibak, nia temu i taw nakakan sa haram. Nakakan i taw sa haram na ya nadtalu nu Nabi na 40 yawman. 40 gay bun a di katalima nu Kadenan kanu simba. Ugaid na amaingka linemibak ka, ngin i kauget a di katalima nu Kadenan kanu simba nu taw antu a linemibak, taman sa di mangeni sa ampun lu kanu taw a linibak nin. Na panun u di ta den makapangeni ka minatay den? Problema masla. Mekena taman belibaken. Di ka tig nin belabit ka pakalibak ta tig nin, kena taman belibak ka belabiten ta bu. Magidsan bu. Na ya man tatap sa kabelibak ba nia sia sa babay. Ka di pan sia sa mama ka di gay lemibak ka suntuka. Sia sa babay ba nia lemibak pan ka entu pan belibak pan antu gainggit. Ka nia ba i galebekan nia. Na aden manga taw mbuat lu sa gay a mauli sa bangut a sian pedtegel sa dana. Kabanguta nian, tig u Nabi, sa dana na pedtutungen su mata nian nanggu inetug su bakelengan nian sa manga putaw a pegkaleg. Fayunadil munadi minar rahman, fa haulai alladhina aqul walidain. Mananawag su Kadenan, manga taw anan a pedtutungen i bakelengan nian, bagigis i mata nian, pabaginumen sian sa dana, namba su manga wata a minatu kanu dua lukes ian sa lu pan sian sa liwawaw na dunya. Amaingka mbuat tanu den ba antu tanan, ipapukaw nu Allahu Ta'ala sa kani Jibril su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endaw den i kambuat nu Nabi lemu sekanin sa mahsyar. Pamtawagen nu Allahu Ta'ala mambu su naraka. Sa nan pan ba, tig nin, naraka, siksa ka den su manga taw a lu pan sa dunya na tidtu den, tig nin, a kinandaruaka. Malaguy ba antu, tig u Nabi, su naraka. Endaw den i katawan ka i naraka, 100 timan a bagel a apuy nu Allahu Ta'ala, satiman bu i nakasia sa dunya. 99 i bagangap lu sa gay a mauli. Su satiman menem, tig u Nabi, a apuy nu Kadenan a pinasia sa dunya na tinemek pan sa lagat sa naka-140 lagun. Ka u da bu man, tig u Nabi, matemek lu sa lagat sa naka-140 lagun na di man, tig nin, pakangguna kanu madakel a taw. Taman, tig u Nabi, saguna den, tig nin, i pedtikang i Jibril. Kadenan ku, tig nin, na nia pan ba ka di pun makangguna kanu ummat, kanu taw nu, kanu tupu ni Adam. Sabap sa kanu kayaw nin kanu kinatemek lun kanu naka-140 lagun, ya edtalu nu Kadenan, tig nin, Jibril, ustu den, tig nin, i nan, ka benal ka mayaw, ugaid na pembadbaden ku i namba a mayaw, sa aden san nin ba kinua su kayaw nu senang, san nin den ba kinua su kayaw nu apuy, nanggu langun a inaden nin na inenggan nu Kadenan sa kayaw, apia sekitanu ba nia na aden antu na gayaw bun i lawas nin. Amengka mauluk i gaid na gayaw den. Semua. Na namba i numuna nu Kadenan pun. Ka u da nin bu embarbara, di tanu bu makapagalugan. Ugaid a kinauya nu Kadenan pun u ba sa apuy antu i senang a. Pidsan bu, tig u Nabi, na endaw i kinadeket lun lu kanu senang na da matapaya nu Kadenan, ka tinelegeb. Enduken, umana bu, tig nin, ka tinelegeb maya ka da tapaya, di makangguna ku madakel a taw ka maibermatay su taw sabap kanu kayaw nu entu a apuy. Ugaid na kauma tanu sa gay a mauli na langun na entu ba i gadsemak tanu. Ngin i nadtalu nu Nabi kanu kutu-kutu nu apuy bu sa naraka? Apia, tig u Nabi, su kutu-kutu nu apuy bu ka makalang sa leka na pedsebu-sebu den su utek. Sabap kanu kayaw nin, na amengka mauma den su kabangkit ba antu sa dunya, Paneren u naraka, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Amaingka mbuat den su naraka, ipedseg nin su manga kapir lu sa naraka, sa da den bitiala a mendu, taman sa iseseg nin pun su manga taw a peglem bun sa Muslim, ugaid na subla i kadaruaka nin, taman tig u Nabi sa langun tanu na iseseg u naraka, su Nabi i makatindeg, sa ya nin madtalu, naraka tig nin, teni ka den su manga ummat ku, benal den, ya pedtalun nu naraka, Muhammad, entain ka tig nin a pedsapal sa laki? Sinugu aku nu Allahu Ta'ala tig nin sa iseseg ku tanan sekanu sa naraka. Edtalu bun su Nabi, naraka tig nin, teni ka den su manga ummat ku. Ya edtalu nu naraka, Muhammad, u di ka tig nin mawa samba, ilagid ku tig nin seka temutung. Makadtalu su Allahu Ta'ala, naraka tig nin, katawan ka entain i ibagadapan nengka, namba tig nin su ummat, namba su sinugu ku a si Muhammad. Tig nin Kadnan ku, in asaitu amraka fahal tu'adhibuni? Ya pedtalun nu naraka, Kadnan ku, amaingka di ku palitiayan si Muhammad a nia, ngintu siksan aku nengka pun? Ya edtalu nu Allahu Ta'ala, na'am, siksan ku seka amaingka di nengka palitiayan. Ya edtalu nu naraka, ya Rabb, hi Kadnan ku tig nin, hal narun ashaddu minni? Ngintu tig u naraka, Kadnan ku, aden pun besen apuy a mas pan i kayaw nin sa laki? Ya edtalu nu Allahu Ta'ala, aden pamun naraka. Ya idsa nu naraka, entain tu ba Kadnan ku? Tig nin nurul mu'min, su sigay nu manga taw a manga mu'min, pedtindegan ku seka naraka, na da den ka mapandeng su langun nu kayaw nengka sabap kanu sigay nu manga taw sinemimba sa laki lu sa dunya. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala makamung tanu lu ba, sa makapandeng tanu kanu naraka nu Allahu Ta'ala, dikena sekitanu i makabiag lun. Ka ya den problema na taw na ya makabiag sa kanaraka nin. Ha? Na nia bun den ba i ganggula tanu, sekitanu bun den i pembiag kanu naraka tanu. Malendu a tudtulan i kapegkauma tanu lu sa gay a mauli, ugaid na ya tanu itagu sa ginawa, na nia den ba i kabagama tanu, nia den ba i kapenggalebek tanu sa langun na suguan nu Kadnan salkitanu. Ngin i sabap nin? Kagina itagu nengka sa ginawa, inna anzarnakum azaban qariba. Saben-sabenal tig u Kadnan, siksa ku anan na subla den i kasiken nin. Enduken kanu i kapegkauma na siksa nin? Iganat den sa kasakratal maut, da kablis nin na gkauma ka den na siksa nu Allahu Ta'ala. Na kalabi sa ulan a nia. Atawa ka da pun a masaulan. Aden sia masiken bun sia salkitanu a babay a midatangguna den sa limu nu Allahu Ta'ala, ugaid na iganat sa sakratal maut sekanin, na gapasangan bun den, ka ya nin bun den ipananawag na malibuteng, ugaid na di tanu ilabiten den entain, ugaid na su timpu a sakratal maut, pedtulungan, la ilaha illallah, ya nin bu itekab na mayaw tig nin enggu malibuteng man tig nin i gailay ku, taman saguna su minatay sekanin, na katawan nu endaw nakauma i taman a dila nin, taman sa lalebin su dila nin, ugaid na guna beligua, na linum pan su dila nin ka iniludep lu sa kanu ngali nin. Katawan nu, guna nian bagistadi ngin i galebek nin, kagina entu a babay na da den idsa na kasemu na ngali nin, ngin i sabap nin, na entu ba pinagaya nu Allahu Ta'ala kanu timpu a minatay den sekanin. Kagina ka maitu, na ya tanu idalem sa kanu simba tanu kanu Kadnan tanu, na di tanu nin matagkuan, ya tabia sia tanu nin kuan kanu gasuatan tanu nin, itangka tanu nu Kadnan, sa pangenin tanu ku Kadnan i di tanu nin kuan sia kanu timpu antu a galipungetan tanu nin, kagina da mauli kanu lipunget nin salkitanu, ya tabia naraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. U dikena bu su ibatu bangawat na bagangeged, ipupuyu bangawat na makapakum i kabangawat na. Ugaid kagina di tongged pembuatan a pok amaingka bagangay su bangawat na. Ugaid na ya bu sia ba makalidu sa ginawa na sia den sa kadakel a gasabutan tanu sa agama, amaingka di tongguan na entu bun ba i kadakel a dusa tanu. Kagina ka maitu, na ya tanu pangagian sa paidu na pidtalu a birrul walidain, kapiapia na wata kanu dua a lukes. Kapiapia na wata sa dua a lukes na dikena sunnat bu ka iniwagib u Allahu Ta'ala. يقول عليه الصلاة والسلام: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. Kalinian nu Allahu Ta'ala, tig u Nabi, su manga wata amaingka nasuatan sian u dua a lukes. Na lipungetan nu Allahu Ta'ala su manga wata amaingka nalipungetan sian u dua a lukes ia. Su kadsinta bu nu lukes sa kanu wata na ya temu, tig u manga ulama, i pinamatay nengka su wata nengka. Kagina su kadsinta nu lukes na ما بينه وبينه حجاب. Da pageletan nin, tig u Nabi, su kadsinta nu lukes sa kanu wata na da pageletan nin entu ba kanu Allahu Ta'ala katalima nu Karnan kanu dua nu entu ba a lukes. Kalimu-limu nu, tig u Nabi, na di nu tig nin idsinta su wata nu sa mawag ugaid a idsinta nu su wata nu sa egkapia. Kagina san den sa mapia enggu mawag a kadsinta nu lukes kanu wata nin na da ba entu ba pageletan i katalima nu Karnan nu. San den i mangguniat u lukes na entu den ba tig nin i manggula nu wata. Enduren amaingka mapia na egkapia su wata, amaingka mawag na egkawag ren su wata. Ugaid na di ta gapalaw ka aren mambu manga wata a matu sa dua a lukes sabap bu manem kanu lukes. Enduken i ganat ren sa manaut pan atawa ka kagingay pan su wata na da den tarbia nu ama enggu su ina sa kanu wata. Aden manga lukes a sakali nian tarbian su wata nian na amaingka egkasela su wata. Sia kanu manga ulama na amaing tig ian ka su wata na mana bun tig ian binatang a sapi. Amaingka sapi ka sakali layamen sa iket ka egkasela ren na ya bun tatap na sirungen nin den su bagiket un. Su Allahu Ta'ala na ya nin nadtalu: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sekanu a manga taw a bamangimbenar, dalindingi nu su ngiawa nu enggu su pamilia nu. Iganat kani kaluma ta na taman den kanu wata ta na pendalindingan ta sa kanu apuy sa naraka. Kagina makanaraka su wata enggu si kaluma na amaingka maitu ba i manggula na apeg u mama bun na ilagid u Allahu Ta'ala mapanaraka. Amaingka di makatidtu su wata, amaingka di makatidtu si kaluma na sia bun tanan ba entu ba i pembeten nu Allahu Ta'ala salkita a mama, ka ya nadtalu nu Nabi: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعية. Uman i sakataw salkanu na sinaligan, da kablisin na idsa salkanu su inisalig salkanu. Su mama, tig u Nabi, na inisalig salkanin si kaluma nin enggu su wata nin, amaingka makasibay si kaluma enggu su wata, lu bun ipebpasek u Allahu Ta'ala su kasiksan sa kanu mama, kagina su mama i bananggit kanu pamilia nin sii sa urup u walay nin. Aden embirayan nin i babay enggu mama. Ka amaingka su babay, ka ya makatidtu na su mama i daruaka. Na aden san timpu a di makandusa su babay, ya bu pakandusa na su mama pendaruaka. Aden manem san timpu a makandusa bun su babay, apeg u mama apia ngin den i katidtu nu babay. Enduken? Upama ka su babay ka nakagaluma sa daruaka a mama. Pineges intu a babay, na ngintu makandusa su babay, ngintu makanaraka su babay, sa sekanin na barasambayang, si kaluma nin na da agama nin? Mailay, ka amaingka entu bu i kinaligtas u babay, magkaluma nin i mama entu a pararengutan, magkaluma nin i mama pabubulang, magkaluma nin i mama a gabi-gabi i galebek nin, na amaingka entu bu i kadsabapan, asal na di mabinasa su lawas nin, di mabinasa su pamilia nin, na da dusa na entu ba a babay. Enduken? Ya nin tindeg, ya nin dalil, na si Fir'aun enggu si Asiya, ya bu kinalini ni Asiya kani Fir'aun, kagina bameges si Fir'aun, ugaid na makasurga si Asiya a kaluma ni Fir'aun, kagina matag nin pinangaluma, nalitia si Asiya sa kanu agama ni Musa alaihi salam. Ugaid na amaingka sekami a manga mama i ndaruaka, na apeg u babay mambu na makandaruaka ren na da den kablisin na kami lekilkito ren i kanaraka. Taman sa kanu wata, amaingka makandaruaka su wata na kilkita nu ren i kanaraka. Ugaid Na ya bu sambad i kanaraka nu pamilya, na amaingka su mama ka tinarbia si kayuma, tinarbia nin su wata nin, na wa yanqalibu ila ahlihi masrura, amaingka nakatidtu kanu tanan sa agama, lu sa gay a mauli, na limuden tanu nu Kadnan su mama, enggu su babay, enggu su pamilya, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, manga gayu ged i pamenengan nian, amaingka manga limud den sian lu sa gay a mauli. Katawan nu, aden bu menem makanaraka a babay apia ngin den i kadinidua nin. Kagina nia den ba maegen sa nguna benal i dinidua nan a babay ka enduaya. Ha. Maegen den a benal. Apia ngin den. Apia ngin den i kabara agama na babay na entu ba aden babay a makagkupul sa ya nin madtalu na ya ku tumu i makanaraka aku kumin u makanduaya aku. Aden manga babay a maitu ba i basa nin. Tig nin ya ku tumu i makanaraka, indanun den u makanaraka aku asal na di aku makanduaya. Kumin sa babay aku den pakanaraka na nia aku pun sa dunya. Aden mamba manga babay, na entu ba manga babay balikuat i akal nin. Ha. Balikuat i akal. Katawan nu ngin i hikmah, paganay tuntayan tanu a hikmah. Ngin i kahanda, ngin i ahdaf sa kabangayuma a inisugu nu Kadnan sia kanu manga mama, dikena menem inisugu bu ka inisugu pan. Mailay su timpu. Ka aden san timpu a inisugu. Aden san timpu a iniharam. Kanu i timpu anan a iniharam i kapagkaraken ka sa kayuma, amaingka bangayuma, abroad ka, mangayuma den menem pag-abroad ka, mangayuma den menem pag-abroad ka, entu ba i haram antu a kabaguma. Na entain i guan sa kadusan kanu mama, a pegkabaybay bun antu. Ngintu ka nakagit i babay antu? Kagina nalini ka sa mama marupang-dupang. Minamun ka pu menem malini sa mama na napupus i kapuk nin. Ya nin mugayab ka na pabag-abroad den petege. Na bangayuma den menem, yu ka den menem tig nin. Uman ku na temu, kapeti aku pan na, pupus i karana ka ya nin. Katawan nengka ngin i hukuman sia sa agama? Ya, nia gapakay a baguyag, nia ba gapakay a bamantiali na sekami a manga mama. Katawan nu pan ngin i pegkawagib sa lekami a manga babay, apia su kapangayu, apia su kapagayugan, apia su kapamipi, apia su kapangaga sa lekami pamun a manga mama. Da galebek ku a manga babay a. Papembraken kanu bu a, pambatan kanu bu a wa. Nu ba sia sa agama, apia endaw ka idsa ulama. Kapangingil sa sera, kami. Kapagayugan, kami. Kapanapu, kami. Kapangikam, kapangulambu, kami. Ngin bu i lekanu? Kambrak. Kadtapaya. O ba. Ilay nu ba? Mapia man i agama. Mapia pen. Ngintu ka ipagkumaitu su babay? Kagina babay na malubay su lawas nin. Ha? Ikadua, na mana su basa nu manga lukes, amay babay a uman makaisambat a gagetasan a ugat. Na masuk kena bunggir, mambenal intu. Kauma 10 kataw i wata nengka, 10 timan a ugat i natebra, minatay ka den. Apia ka pegka-high blood bu, satiman bu a ugat ka sia sa tengu i gatebra pakapatay. Na di u katawan endaw na ugat i gatebra na di ka papatay. Ha? Na ilay nu i kapia nu manga babay a. Ilay nu i kapia nu. Upama ka saki a mama na di aku den belakay sa magayugan aku pan. A di aku den makelekay. Na di aku den makelekay sa mangagasa ku pan. Di aku den makelekay mamipi. Ka nia den gadula na kabamantiali. Amaingka su babay i magayugan, su babay den i mangagas, su babay den i mamipi, su babay den i mangulambu, gay nin penggula sa entu ba pembalasan nu Kadnan sekanin sa mana pedsimba sekanin kanu Allahu Ta'ala. Inu ba? Pupus i kapia nu. Inu pan i kapia nin? Na ngin i hikmah? Tanuri nu manga babay kawagib a. Ka nia ba i manga kawagib a nia. Ikaisa a kawagib, an-nafaqa, makanggay ka sa sunggudan. Di kapakay da sunggudan. Sungguran na da kigkuan nu nia tabia ku babay. Upama menem ka kemua si ina, kemua si ama, lu kanu sungguran nu wata nian a babay, da kaingati nu babay ka kinua den mun matag. Apia pan i sa pilak bu i kinua ni ina nengka amaingka da nin ipagetaw sa leka, apia pan maupisi bia si ina nengka sa kadsambayang nin, naraka pun sekanin ka makagkukum ka pun ku manudusa gay a mauli. Da kapakay makakua sa sungguran nia tabia su babay. Babay bun tu. Katawan nu ngin a taman nin i mapia a sunggudan? Ya nadtalu nu Nabi, a'zamu barakatan minan nisa'i aisarahunna mu'nah. Nia den embarakat a babay, na entain i babay pinangauma sa subla i kapaidu na sunggudan. Ngin a sunggudan a pinakapaidu? Iltamis, tig u Nabi, iltamis walau khatiman min hadid. Pangeni kanu sa sising a apia putu bu. Kena den bu lawan. Aden sa 100 mbalingan aku na maga. Temunggu sa lima, endaw i 100. Ha? Na, kay sabi namba ka wajib ba. Upama ka su mama ka tig nin di aku pakagaga sa idsagugunay ku gaid a pakagauma ku den a benal. Gapakay ba entu ba a betaran sa resibo sa utang. Asa makawing bun sian ka endu di madsina. Su sungguran den menem antu, ha? Sungguran menem antu na di pun gagaga nu mama. Ngintu a da gapakay mangetu kun, aden ka si kaluma nengka a babay, u entain bu san i bangetu kun di gapakay pangetuken nian ka enduken ka bangetuken ka i kena ka. Ha, su babay bu i mangetu. Sia sa lekita na abri ama panugangan ta mama, panugangan ta babay, bay pitas ka pangarain pun makabetad i sungguran. O nangin a kababalir ka dukes. Kena seka i pinangauma ku, enduken seka i bangetu ka. Ika ba kababa. Pamitian nian i wata nian a babay. Bay, migkatet diri buntal nengka. Enduken ka ya nengka gnali nian i mama na. Man bu. Apia nengka sungguran a da nin makabetad. Na di, ka katawan nu, kalemu na agama, u ya edtalu nu babay, tig nin kagina di nengka den gabetaren i sungguran ta, aden den manga wata ta, galingayan ku sa maugal ta, di ku kalinian a makanaraka ka ilila ku den su sungguran ku sa apia di nengka den ipembetad, da den gapakay makapangetu kun ka na kuits den su babay. Da utang, da utang. Da den utang. Da. Na. Wera, maegen intu penggulan saguna. Maegen. Enduken? Sungguran ba nan na nia ustu a benal a kapembetad sa sungguran, di kabetad sa sungguran kawingen den sia. Sia sa lekita i betad i sungguran gagapira ulan pan. Na, ya nin mauma manggula ba antu na pedatagitur ni mama pegua sa kasad ban sa katina kabetad a pemuman. Mana den ba? Suya tabu ni matu. Na. Kay sabi namba ka wajib a manga babay sungguran. Su timpu nu Rasulullah na aden san ba nian i nakasunggur ku manga sahabat a 20 ka ayat bu sia ba sa Suratu Ali Imran. Na aden san 100 apia 40 ka ayat pan. Na sige, pait. Ha? Na sungguran i nan. Ngintu ka papegkapaidu ni sungguran, kagina inabunga nu agama Islam i makapayapat su kapedsina. Ka panun pan mambu i kadzina nengka sa malemu gaid su sungguran, ya maegen i endupan ka ugaid a saguna pegkarakel i pedsina, ngin i sabap nin, kagina emba nengka galemun amaingka dzina ka den muna. Emba nengka kalemuan u pedsina ka den. Na, ngin pan i ped a kawagib bu sa lekami a manga babay? An-nafaqah, kagastuan i sekanu. Panun i gastu ba nia? Ikaisa al-maskan, kambalay i sekanu sa sarili nu. Entu ba a walay gambalay nin ba antu sa lekanu, daguan entu ba ka leka bu babay. Ha, leka bu ba entu ba. Apia ta makambelag a leka bun den. Ya tabia di nengka kakua lun, amaingka makasayu su manggiginawa nu babay sa dalem a bilaw taw nin pun. U makalu su babay sa ped a mama, makagiuga sa ped a mama, inunta na dalem a bilaw taw nin, ya bu makua nu babay kanu tamuk ami na endaw bu i demaket kanu lawas nin. Ha, tabi ku kumanin na, kena batal pan su kawing. Di den kapakay sumbaken i mama, ya tabia, sungguran nu mama baluman, kapakawingan. Na enduken ka pedsungguran ka pan, ipinatu ka perdemen mantu a mama. Ya, kurang. Na. Kadua ba i namba. Ngin a kadua menem a gastu nami sa lekanu? Tig u Nabi, tut'imha iza akalta. Pakanen silan amaingka gagutem. Ha, gagutem. Apia endaw den san, pakan ka. Benal, benal. Ka ya nin kabantayan, su bantay ni ina, aden san nia kuteman, nia kaguteman ni nani, kuminu nani. Benal, benal. Entu i kaguteman nin, babalibabu. Na amaingka nan i kaguteman nin, problema, matutu upo na ba. Problema. Problema masla. Na ngin pan i ped a kagastu sa babay, kawagib a babay sa kagastu nami sa lekanu manga babay? Tig u Nabi, wa taksuha izaktasaita. Pambanggalan silan amaingka nasisita su kambanggala. Panun i kinasisita sa kambanggala? Amaingka su banggala ni kaluma nengka ka mailay den su aurat, wagib kanu mama i pamasan nin si kaluma nin sa banggala a di den mailay su aurat nin. Na saguna nia timpu a su tabu na ni mataw. Ha? Ka ikangga ku mer pan a banggala na kadsan den a bu i nia ba i banggala na enggu pantalun nin na aden kaluma nin. Na ya nin ganggula, aden antu sekita mambu a mama kapamagigis ta pon i aden den a kaluma nin. Kagina ipendisplay nin menem sia sa lekita. Na mulkan u Allahu Ta'ala i babay antu a begas ka mama, enduken? Kagina sambu man inisugut u Kadnan sa leka a kaluma nin i mailay sa kanu aurat i kaluma nengka, enduken ka sinugutan ka pon sa edtulik pon i pramama lu kanu lawas i kaluma nengka. Di na benal ustu, sa pengan muna beli namba. Sakay kabungka tinggal ka sa kuambo, kambungka ata man. Na saguna baliung, ka aden saguna babay a endu bu edtatanesan amaingka di na makaw. Entain i pedsandagan nengka? Sia sa agama, na ya sunnat sa babay endu bu edtatanesan amaingka murep den sa kuambo. Enduken? Kagina apia ngipin enggu na pait. Kagina kaluma ka. Ha. Nu nga ya nga pedsandagan i persana mama. Na, ngin pan, tig u Nabi, wala tadribil wajh. Kalimu-limu nu, tig u Nabi, a di nu metaya su manga kaluma nu sia sa beneng. Haram a benal pembetian i babay sii sa beneng a. Ha, di a benal gapakay. Na, wala tuqabbih. Di nu, tig u Nabi, pengguljiki. Panun i kapengguljik ku babay? Pamanulan. Meseka mana nian ko kalian dati kuta. Subla i kabuson ka. Ha. Kuda aden kuta, kuda aden pentilin ku, amun tamana man i bunten ka saki. Kagina tatap mu man sa babay, amaingka malu kaguteman, na panabia ka pan i leban a nakinumu-kumu. Ha. Na katawan nu, tig u Nabi, babay sa surga, amaingka, tig u Nabi, kagemanat ka na magaluy pamenengan nin. Amaingka makauma ka menem, tig u Nabi, na subla menem i kagaluy na pamenengan nin sa apia da na tapiken ka, magaluy pamenengan nin. Saguna babay tabia makasapu tabia, u da na tapik i kaluma nin, tig nin nan bun namba i galebek nengka. Su aku pan ki ina di aku gaguteman. Ene u karuman ba, kasambian ka pameneng. Ata ka pakalingasa. Ene abe tata pagalebek ka babay, tabia bu menem kena ya muni. Ha? Na, mo gairan ba nabian. Ikatelu a kawagib sa lekami manga babay, ha? Na al-ghirah. Makapangalikud kay. U di na sekanu ipangalikud, ina kababal ka mama, di aku nengka ipangalikud. Mapakay tuntuten nu sa lekami. Na, ugaid a sekanu manga babay haram a benal i mangalikud kanu. Ha? Iya. Ha, ngin a tig u Nabi, al-ghiratu minar rijali ibadah, wal ghiratu minal mar'ati kufr. Kapangalikud a mama pedsimba ku Allahu Ta'ala, kapangalikud a babay pegkapir den sekanin. Na ngintu ka, ngintu, ka maitu. Ha, aden menem antu nia ba i pakeja. Maya ngintu ustad ka sekanu bu manga mama i mangalikud. Sekami manga babay di makapangalikud? Kagina ikaisa, sekami manga mama taman a mani. Ha, matu ku. Sekanu manga babay da. Di ku mapakay mapakapat, mapakadua, sakataw bu. Ha, ngin pan i ped, ngintu ka di gapakay sa lekanu i mapanduaya, sekami bu manga mama i mapakay? Kagina mbidaya taw. Enduken? Na kay ko bu sa dudan. Ngintu ka manga taw mangko dudan iyan. Ha. Upama ka pegejik ka sa sakataw i pendura, endu pan di pegejik ka auna mama demura. Ha. Antu ba, sia bu sa lekami manga mama. Ha. Ngin pan i ped a kawagib sa lekami, ikapat a kawagib sa lekami? Al-i'tidal ala taqsimil ayyam. Mapadtimbang kami a manga mama. Mapadtimbang kami a manga mama kanu kambara mi kanu gilid amengka aden dua yanu. Na haram sa lekita a manga mama i langun a pantilian antu, inggay tu ki kayuma tu. Haram. Panun den menem antu, Ustadz, ka haram? Ika ba? Ika makija. Ngintu ka iniharam i langun a pantilian a mama inggay nin kani kayuma nin? Kagina ya inabunga na agama Islam a di nengka manggalebek su suguan nu Allahu Ta'ala, ya tabia ipagetaw nengka pan salkanin. Ikadua inabunga na agama, auditen ka na babayanan. Na inunta kena ya ba mantiali. Sekita i di ta bagaudit a mama kani kayuma ta. Nia upama nin, u gakua nu bun su budget u kagabian di gapakay panuntulen, endu menem i pantilian ka nin, endu i pantilian ka, endu inemen. Di. Ya bu panuntulen nu babay, upama ka da silan makakan sa mautu, mapakay edayu nin ki kayuma nin, ngintu ka da ka makakan? Na upama ka nia budget u babay kanu kagabian i 200, inggay nin su 200. Amengka makareklamu su manga wata, ama da ka makakan, mapakay magaudit su mama, endaw nengka inibawang i kulta nengka, enduken ka da makakan i wata ta? Saguna baliung, ya bagaudit a babay. Na ilay nu ba i, sabap sa di katuntul nu mama kanu agama, sekita bun a manga mama i napasangan. Enduken? U di ka bu makarimit, tig nin endaw nengka den menem inibawang. U pegiug ka den menem pangayuma. Tig nin sige, pangayuma ka ugaid langun a pantilian na yaki. U na panun mambu i kambusaw antu i kadua, amengka santanan salka. Nia antu ba antu. Sia sa agama, ya bu ibagenggay kanu babay, endu i budget nin. Enduken intu ka di ibagenggay? Kagina amengka matay kami a manga mama, endaw na pan i pedtabun su langun nu pantilian u kena san bun salkanu. Na ya bu antu inabunga na agama antu, na di nengka manggalebek su suguan. Ka ya bun tatap sa babay, di ka pan kababay. Apia mama, makakapet sa tamuk a masela, ngin i pidtalu nu Kadenan, kalla innal insana layatgha an ra'ahustaghna. Madupang-dupang, subla i kadaruaka nin i manusia amengka ya nin kailay sa ginawa nin i aden gagaga nin, na upama ka sekami a manga mama, daruaka kami amengka aden kailay nami sa ginawa nami, nia pan di pendaruaka i babay amengka aden den kailay nin sa kanu ginawa nin. Babay na malemu mainggit, malemu makadtalu sa kena mapia, amengka kailay nin sa ginawa nin i aden den gagaga nin. Na entu ba i inabunga na agama. Na entu ba na, guna ba mantiali i mama tig nin, bai kua kapena nin. Mahal ku menem a benal seka. Guna den a pag-contribution nia, amengka na ya nengka pakanggay 200, tig nin, amengka nan den menem a imbitiala pan si kayuma ku ka kami. Ika ba? Imbitiala nengka pan si kayuma nengka, seka bun i namantiali. Na guna menem a di pegiug intu, tig ka tondong ko man i pebong, bagake ka bu menem ba na, kena ta ya mangkar mo sa katagake. Na entu ba i problema antu. Na ngin pan i ikalima a kawagib sa kami manga babay, tig u manga ulama, kafful aza wa mura'atu shu'uriha. Paniniglan nami den mun su makalingasa nu manga ngali nu, enggu paniniglan nami su makalingasa nu manga galebekan nu. Enduken? Aden san babay ya bu makalingasa ngali nin. Aden san babay di makalingasa i ngali nin. Ugaid a ya makalingasa na su galebek nin. Amengka di gaid mangasuat, mapele u sa kasangulan a mama sa mananadjangan. Na di mambu tayu-tayu, ugaid a su galebek nin, tig u agama, uyami nu ba entu ba, tigli nu ba entu ba, kagina entu na pedtalu ka den ta magelu pedtalu, kagina mebri bu ba entu makapambuat i langun na sakit a ginawa, limu nin den menem i semukeli seka. Na langun a pinamandu ku. Kagina aden san ilmu. Aden san ilmu, siguradu a benal di makakalipunget i babay. Apia ngin gulan a mama ba nia di makakalipunget i babay. Ugaid a di ku a benal ipamandu ka peggulan bu a. Ugaid a manggulan nu ba nia ba putuk e ku malipunget i babay. Na amengka makua nu babay den su kawagib nin. Makua nu babay den su kawagib. Na me ustad ka pamagalugan nu sa Europa walay nami a. Tani pon makua. Tig a mama, kemua aku sa katulung. Panggalebeken ku sia sa Europa walay. Da den makareklamu nengka. Enduken? Su galebek u mama antu den i pinaganti nin uni. Ya mig nakabayad sekanin. Uras a mangaluma baluman su mama, haram den a mungen ka. Di den gapakay bagungen ka. Enduken? Nakua nengka tanan su kawagib nengka. Paka-entu menem i kabangaluma antu, kena nengka kawagib, ka kawagib ami menem a manga mama. Na, ustadz, pegiug aku bangaluma, ugaid a di pegiug si kayuma ku babay. Baba ka bun a mama. Enduken? Ngintu ka kanggalebek nengka sa agama na ngintu papedsuguten nengka pan si kaluma nengka? Panun u amengka miyug ka edsambayang ka di sekanin pegkiyug, di ka bu edsambayang. Kapangaluma pebpaluman, haram a ibagetaw. Di kapakay. Pangaluma ka. Enduken intu ka pangaluma ka? Kagina leka i ina na kawagib. Ugaid a ya ka bunggula paingat ka bu. Tig nengka pangaluma ku den taya, tig, di aku pegkiyug, tig nengka pinaingat ku man. Pegkiyug ka pan, di ka pegkiyug ka pangaluma ku. Na maitu ba i sia sa agama. Aden mama linemu kanu Nabi. Tig i, Rasulullah, pangaluma ku pebpaluman. Tig u Nabi na getaw ka ki kaluma nengka. Tig i, ya Rasulullah, pegkiyug. Tig u Nabi da ka pangaluma. Minuli su mama. Ikadua menem tig i, Rasulullah, pangaluma ku. Tig u Nabi, na getaw ka ki kaluma nengka. Tig i, ya Rasulullah, da man tig i pegkiyug den. Tig u Nabi da ka pangaluma. Su ikatelu tig i, Rasulullah, pangaluma ku. Tig i, na getaw ka ki kaluma nengka? Tig i, da. Tig u Nabi, fazawwijuhu, pangaluma ka. Ngintu ka di ibagetaw? Kagina inabungan na agama i seka bun i makaprobliman a mama. Enduken? U di pamana miyug i ina sa kaproblima pamana. Na kakan karna intu i mamitiya sa miyug den sa ipanguman, na anda menem i marupan bu panga. Na katawan ka manga pagali ku a babay. Maitu pan a. Kagina mana bun i nangka pembata. Su paganayan a kaluma na namba i kaka. Nan i ikadua, ikatelu, ikapat na ali. Tanudi ka kapia-pia ka a kaka. Enduken? Endaw i mailay na ali nengka ba nan sa leka karispitu nengka sa lekanian sa karispitu nengka nian pan. Di mu sia mu i kaka ka nian. Ugaid a amengka ya nian ke sa leka i kalipungetan nengka i namba i, sakamatu pamana ba i namba i ka tig i da den galebek ami tig i a makatidtu pan ka kalipungetan ka bu. Na ya antu i gakalimu aku den. Atu ku den. Na entu ba nan kapangaluma sia sa agama. Na ngin i hikmah antu menem mambu kabaguman ta? Na menem ba i tuntayan ta. Ikaisa a hikmah a kabaguman ta a mama, na kagina su babay inabungan nu agama sa makagiugata a mama. Panun antu ustad ka pakagiugata inunta den bun kaluma ta? Kagina si kaluma nengka na dikena uman u manggay ka mapakay gamiten nengka. Aden san sulan a makauma sa lekanin, telu gay, pitu gay, di kapakay gamiten nengka, na panun u lu ka ba pembuatan a lini kanu timpu antu a di kapakay penggamiten nengka si kaluma nengka? Antu pangaluma ka. Ka imposible menem a dsengan i dua kataw sa kauma na gay. Na maya ustad, da bu man makadsengan, ka nia i na kauma na gay nin. Na panun antu ka di gamit intu i? Kagina ustad malegan a benal a mbata. Pangaluma ka menem ikatelu. Kanu gitu ka den menem malegan a mbata. Na namba i inabungan na agama kagina mbidaya tanu manga babay. Sekami manga mama da uras in. Sekanu manga babay aden bu i uras in. Aden antu, sia sa agama, iganat sa 3 gay, ya, mauma ka na bisitan ka saulan. 4 gay, 5 gay, taman sa 7 gay, sia sa agama taman sa 14. Na upama ka makagaus sa 15, kasampun su bisita nengka, na mapakay a edsuti ka, paigu ka. Kadsambayang ka sa apia pebugu ka bun. Amengka nakagaus sa 15, ka endaw den i kadsalam nengka, lu ka bawan sa hospital. Kapa-check up ka, kapedsakit ka besen. Ka 15 na di pan bagawa. Na maitu ba. Tu ba sia sa agama. Na ngin pan i ikadua hikmah sa kabaguman nami manga mama? Kagina aden san enggaga 40 gay na di mapakay a ndalemet ta. Enduken? Amengka mimbata ka, 40 gay pa menem i namba. Negit ka den menem mimbata mama. Na entu ba antu tig a agama pangaluma ka. Ikatelu a hikmah, na endu madakel i manga wata a pembuat a papedsimbang kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na amengka su kaluma nengka a nauna, ka di nengka bu gagaga papedsambayang i manga wata nengka, da ka den baguman ka matag pegkadakel i busita nia sa dunia. Na bangumbal ka, bangumbal ka repetega di umpa ka pedsambayang. Na ngin pan i ikapat a hikmah sa kapangaluma? Kagina babay sia den sa kagkatuwa nin, entu ba i kaggalubay na lini nin. Sia sa mama, sia den sa kagkatuwa nin, entu den ba i kagkabagel a lini nin. Ka mama nia, na dikena mana babay, babay makagaus sa 40 taman a 50 na da den ged lini nin. Da. Mama, apia 70 lagun pan na mana likuay. Katawan nengka i likuay? Ugat u likuay a da malindag i ugaid mategas pon. Anga mo makapalit. Namba i mama kani bapa kali. Na ngin pan i ped a hikmah sa kabangayuma, kagina babay, tanudi nu. Babay tig u manga ulama, sia sa kanu kagkatuwa nin, pegkalbe den su lilini nin, pegkalbe su lawas nin, mama na gay nin pegkatuwa na pegkabagel i lilini nin, taman sa pegkabagel pon su lawas nin. Namba i mbira antu. Na entu ba inisugut sa lekami, amaingka makuwa nu babay den su langun nu kawagib nin, makanggay nu mama den su langun nu kawagib nin, pegkiug su mama bangayuma, na lu su edsarat su mama a mapakay muman, mapakay den a muman sekanin. Amaingka su babay nakuwa nin sa maitu su kahanda nin, nakuwa nin su kawagib nin ki kayuma nin, ya kamauli na tig nin embelag aku den, kagina nangayuma ka sa ped a babay. Embelag aku tig nin. Na panun i hukuman nin? Maya di ka makambelag, kagina da sa hukuman na agama. Tig nin imbelag ku kagina da pagtaw. Di ka bun makambelag bai. Kagina agama i nan pinggula nin. Upama ka temegel i babay antu a embelag, santu ba i tindeg nin, kagina nangayuma su mama sa ped a babay, di nin matalima, tinemegel sa embelag, u makambelag silan nu ba kani kayuma nin, na nia problema, na amaingka lu ba mauma na kapatay su babay, lu den ba aapen nu Kadenan su babay, sa di silan makadsuria kanu mama, na kambelag silan kanu mama, ngin i hukuman nin? Haram a beligun i entu a babay, haram a sambayangan u babay, haram a ilebeng sa pamelebengan u manga Muslim, kagina mapayag a kinapatay sa sia minatay sa da nin talima su hukuman nu agama nin a agama Islam. Na entu ba sekanu a manga babay, atukur. Tandia nga bu menem. Na namba, malendu a pembitialan i kapapenduaya. Entu pan ba, ka amaingka sia sa katarbia nengka den kanu wata, malendu a pembitialan i kapedtarbia ku wata. Amaingka tarbia pagan-paganay kaliu nu wata, bagebangan. Amaingka makagaus den antu sa 2 lagun ka mebpun den edtalu su wata, magidsan i mama enggu babay, pabelangagen silan sa Fatiha. Sia sa lekita problema, ka dikena ya ipabelangag lun i Fatiha. Dikena ya ipabelangag lun i endusan. Ugaid a ya ipabelangag lun na close open. Close open. Na tig nin, kapamandatu i wata ku ka talinted. Mengin namba, tig nin bai, tig nin. Sia ka pen, ngin i problema ni kuana, tig a wata. O na ngin a kababa kanu ngami ipamandu ni. Kababa tarbia ta. Na guna mambu pegasle wata panuntulen nin, na ba mana nani, ka iganat sa manot pana. Na nia ba i tarbia tanu sa manga wata tanu, di pen pakatitu. Na ngin pan, sia sa agama, tanudi nu, la haya fid din, di ikaya i agama. Endaw i kagemaw na wata anan? Na sia kanu manga ulama, dikena hadis a, sia ku manga ulama. Na ngin i gatas anan nu babay a pagan-paganayan a mabibinaning man. Ka maitu ba su laki. Bali, endaw u gememaw i wata anan na sia ku manga ulama, na tig nin papapuasan i wata antu sa 24 ka oras. Papuasa ka i wata sa 24 ka oras. U di gagaga, na apia 12 ka oras bu di pakanen. Na su pagan-paganayan a kapasusu kanu wata, na sia ku manga ulama, na tig nin peganan u ina nin lu kanu biwang a susu nin. Sa maitu na ya nakadeket sia sa kanu ni, kayu papedsusu nin sa kawanan, na nia i kawanan a tangila, nakadeket maya. Pen ka tig iyan su tangila nin antu a biwang. Pebenen, endaw tig nin i kasusu nin sa kanu gatas nengka antu a mabibinaning, bismillah ka, sunnat sa kanu babay i pangipunin su lawas nin sa batia nin, alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, kagina amaingka nasusup nin su gatas, na batia nengka entu ba a pembatian, entu ba i iniyupi ru Jibril sa kanu pamusungan u Rasulullah, serta na nakineg u wata su kendek u laleb i ina nin lu kanu kawanan, gasia ba entu ba a wata, na di pen makatika matu sa kanu dua lukes nin. Na malendu a pembitialan i tarbia. Na babay, malegen benal a pedtarbian. Enduken? Mbiraya tu benal sa hukuman. Kagina ba di kena ta pegkuana, tatampa sa ka agama, ginawa nu ka pinabauma na kunu. Aren san sa pageletan a bubu ni Nanan a nakaliu. Amengka wata a babay. Sia sa agama ibesek ba entu ba. Papendidalemen. Di kapakay makaliu. Ilesek ba entu ba. Sakali pebalwa pan ba entu ba, pitu lagun su wata. Ngintu na kaurep ataw ka da? Na uman-uman mapita, ilesek nengka. Ninang ka beliu ke. Ilesek. Taman sa di makagede. Na ngintu ka ipapenggede ba entu ba, tig u manga ulama? Kagina amengka di makagede ba entu ba na ya tatap na embuatan tig nin a subla lini su babay. Kagina gakembilu langun na kadeket nin kanu lawas nin. Na entu ba i katatapan a kagiugan nu babay, kagina pembuatan a shahwa sekanin sabap sa da makadidalem. Na ilesek ru ba entu ba. Nia bu ti makauma su wata sa 7 lagun. Na upama ka sekita a mama, na wata ta i mama, na sekita ren. Di kena bagislam na ka pedsutin. Kagina di kabagislam i wata na. Amengka Muslim bun si ina nin enggu ama nin ka Muslim bun besen i wata. Ya bu bagislam na Katoliko i murep sa Islam. Entu ba i bagislam. Kena mana su makame u manga uka sa uman mura. Uman mura papagayanan, pabagusan i wata mama sa inul. Na mipabugu karna, bapa. Datu na Islam ka kami bugu. Pinayangkar menem sa endu ka endu metu kumbe ka sa problema ingge nu karna metu ba. Ha? Ko isa na ginawa ku ba, anda ku ria ku ba be makasapet sia ba. Ko mana ku imbaitan. Ka magrap pan sa haske pagubeta sa babay paggarom, buatan ta problema sa pipitil kita. Ha? Na endu kagota wata sa 7 lagun. Na upama ka su ama, mama i wata sa karna ama. Panun, bagugasan sa purit su wata endu kinagaus nin 7 lagun. Bagugasan sa kasangulan, datu, nia den ba i mauli a kaugas ku sa leka ka masela ka, maya ba i buntal kaugas. Pamandu ka. Bangagian pan menem pia ti maiga na nagkapakay i pedsuti. Inu ba? Dalidi pia agama. Ha? Dalidi pabenal i agama. Ka entu ba su ped a madhab, na ilay nu ba i lawas ka kumplitu. Nia ba i kumplitu a benal agama. Ka apia nia ba i lima ta sa timan bu na gaga nin ba nia ba mapambiraya. Su ped a ulama na tig nin nia bu i makakembil sa sangulan na makabatal. Su ped a ulama tig nin nan bu ba ka nia di makabatal. Maya enduken? Kagina tig nin lu i nana minantu i. Kakembil nengka. Kembil nengka kay guman kay na uba tig nin. Di mana masuta gagatenan kay kamu na sakitan. Maya kay. Endu mantu i kagaus nin 7 lagun. Na dikena pan na bagugasan i wata na mama. Bagaben nengka entu i matalem ina. Ngintu gatenggaw, migumbung. Ko migumbung. Na endu i kapasad nin ba entu ilun nengka i ka ipatebped nengka i langun a long sleeve nin antu ka angka kay makabulu. Ha. Patebpeden. Dikena entu sunnat amaika peduli. Dikena sunnat, kawagib. Kawagib sa kami manga babay. Enduken entu kawagib? Kagina mawag a benal i palas nin. I apia ngin den i kalutu na saging amaika da kupi sia maped bun a benal pegken. Ha, kupi san mapas. Ha? Na metu den ba. Metu bun ba menem su wata a babay. Su wata a babay si ina nin den i enggalebek lun. Paganay nia galebek, na nabalig i wata a babay, na pinakapet sekanin sa palitia. Sia sa bala lagum. Pinadampu sa payupas, pinaayan sa sakata a palay. Binubuan. Tu ba i kanu manga ukes. Iniharam a agama entu sa di kapakay. Enduken? Palay anan a bagagayanan nin na indangen. Magategap na. Gunar na mambu pegagategan a ngin den ba sa pakakukutun. Na sia sa agama di, ka endu i kagaus nin 7 lagun na seka den i ugas lun. Ha? Serta na metu bun ba sa wata mama bagaben entu i kana wata nengka babay. Ka umengka lu pun, da pun makaludep, na endu i kapasad nengka lun ba entu wagib i iten sa ospital ka ipatampad su langun u nakaliu. Ha, tu ba i sia sa agama. Na entu ba, Naka-lecture kanu sa gang. Na aren matua a babay nakaidsa. Tig nin, "Ustadz, panun," tig nin, "su kami matua kami na da den namba manggula." Tig ku, "Babu," tig ku, "pangeni ka sinsu ka sinsu ta." Kagina binungkal nin pamun ami, nia i mana da bun makatagu, minidsa bun. Na maitu i pembitialan i kapedtarbiya sa agama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.